Aki Ibisa lo bay organisa su Kids Camp den siman di 20 di juli y den siman di 27 di juli. Lo bay tin dos localidad na unda e camping aki ta organisa. Un di e localidadnan pariba di brug lo ta na Ibisa Sport Centrum San Nicolas y tambe na Club Kibrahacha. Horario di camping lo ta di 8 di mainta te cu 12 di merdia. Inscripcion pa e camping aki ta 35 florin so. Durante e camp e muchanan lo bay haya diferente charlanan cu ta wordo duna, pero tambe lo haci actividadnan deportivo y tambe recreativo. Actividadnan cu ta bay wordo organisa of deportenan cu ta wordo organisa, entre otro volleyball, futbol, lo bay tin arte tambe y tambe buitendag. Nos ta percura tambe ora di inscripcion pa tur participantenan por tin un AZV valido of un seguro medico valido, tambe ta hopi importante. Inscripcion por haci esaki online, por subi pa e Facebook pagina di Ibisa, por click riba e link, either click riba e link pa e camping pariba di brug of click riba e link pa bou di brug, yena tur e datos di e participante y por manda e link pa Ibisa. Corda cu despues di haci inscripcion via e link, bo lugar no ta sigura ainda. Mester bin na Ibisa Playa of Ibisa San Nicolas haci e pago di 35 florin pa sigura e participante su lugar durante Ibisa Camp. Tambe nos kier pone enfasis tambe na e manera di e dress code, door cu esaki ta un camp na unda nos ta haci actividad deportivo y tambe recreativo. Nos ta pidi e mayornan, please, pa laga e muchanan bin cu pañanan deportivo bisti. Sapato sera, si por sportschoenen pa haci actividad mas facil. Tambe nos ta pidi pa bin paña decente, tambe bisti pa por haci actividadnan deportivo y tambe recreativo. Edad di e campamento, of participantenan ta entre 6 pa 12 aña y tambe cupo ta limita. Cupo ta limita, nos ta acepta te cu 100 participante pa cada distrito. 100 pa bou y 100 pa riba. Dus ta hopi importante cu un bes bo caba di inscribi bo yiu via e link di Ibisa, pa pasa na Ibisa San Nicolas of Ibisa Playa pa por paga. Na Ibisa Playa por pasa di 8 or pa 12 or of di 1 or pa 4 or pa haci e pago. Na Ibisa San Nicolas por pasa di 8 di mainta te 4 or di atardi non-stop. Nos ta pidi, yes, please, pa busca e muchanan na tempo. Please, trece e muchanan na tempo. Nos camping ta cuminsa 8 or y nos camping ta caba 12 or. Vooral riba buitendagnan, na unda nos tin cu coy bus pa subi, nos ta echt pidi e mayornan, nos kier pone hopi enfasis pa trece e mucha na ora, pa no tin tardansa riba nos buitendag. Y tambe please busca e mucha na ora pa asina nos por ruim op y sigui cu nos otro actividadnan cu nos tin durante e dia. Durante e camp nos tin hendenan special, nos tin docentenan tambe di movecion y salud, na unda por stimula e mucha tambe pa ta mas activo den e mundo, of ja, pa tin un estilo di bida mas saludabel. Ultimo fecha pa inscribi, 20 di juli. E plataforma cu por subi e pagina Facebook di Ibisa y nan lo bay e link, por click riba e link y asina por inscribi e participante. Mi ta invita bo pa subi riba nos pagina di Facebook, pa click riba e link pa inscribi e participante y pasa na Ibisa Playa of Ibisa San Nicolas mas pronto cu ta posibel pa asina por haci e pago pa sigura e mucha of e participante su lugar durante Ibisa Kids Camp. Pa esnan cu tin dificultad tambe pa subi Facebook, nos tin un WhatsApp number cu ta 699 2900 y nan por manda nos un WhatsApp libremente, cu unda tambe nos por comparti e link pa asina por inscribi e participante na Ibisa Camp.